RTM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ko árape ñañe'ẽta Jesús ombo'ehague tekotevẽha ñanase jevy. Nicodemo ha'ékuri religioso ha mbo'ehára guasu tetã Israel-pe. Ohókuri peteĩ pyhare Jesús rendápe. Jesús oikuaa Nicodemo ohekaha Ñandejárape. Jesús he'íkuri chupe tekotevẽha onase jey oike hag̃ua yvágape. Nicodemo noikũmbýi upéva. Jesús he'i Nicodémope, Mayma yvypóra ningo ou ituvakuéragui, yvypórava ha hi'ánga oikove pyahu jey Ñandejára Espíritu Santo rupi. Ñane rembiapo rupive ndaikatumo'ãi jahupyty Ñandejára salvación. Upévare Ñandejára omboúkuri Ita'ýra Jesucristo-pe ko yvy ape ári, omano, oikove jey ñandesalva hag̃ua ñanangaipágui ha ome'ẽ hag̃ua ñandéve tekove opave'ỹva. Nde ikatu renase espiritualmente, rejeroviáramo Jesús rehe ha rerresivi chupe nde Salvador ramo. Reguerekóta salvación ha vida eterna. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.